Gerpla, 50. kapitúli. Í 50. kapitúla er sagt frá Rómaborg og hvernig þar var umhorfs á þriðja tugi 11. aldar. Það er sagt frá för Grímkels biskups til Róms þegar hann fer að gera páfa grein fyrir Ólafi konungi Haraldssyni. En það verður ekki séð af sagfræðilegum heimildum að neitt maður hafi þekkt nafn Ólafs Haraldssonar í Rómaborg meðan hann réð ríkjum í Noregi og allra síst páfi því páfi var hollvinur Knúts Sveinssonar og virðist eftir sagfræðilegum heimildum hafa talið Knút Sveinsson, englakonung, vera konung yfir Noregi meðan Ólafur var þar allan tíman. Nú skal eigin yfir liggja með öllu að rekja farar Grímkels biskups hins enska. Frá því er hann stendur uppi, konung laus, í Noregi í óvingan Knúts og vill eigi brimastól við hann kannast. Meðan Ólafur hélt Noregi fengu eigi yfirmenn kristni því ráðið hvern hann gerði hildbiskupsinn. Var og Ólafi sem öðrum Noregs konungum síðar líkt gefið að lúta boði utan úr brimum í nýja einu efni. En þá er norðmenn höfðu stökkt Ólafi úr landi, en Knútur keypt við fé ensku og ærnum lofvörðum öll völd í Noregi og er nú allir stórhöfðingjar í Noregi, orðnir vinir englismanna, mestir, hver eftir sinni fémútu og ábata von. Þá þröngdi mjög að þeim vinum Ólafs, sem fyrir nokkra sög eigi var kostur á ger að svíka hann. Og var í meðal þeirra Grímkell biskup. Tóku nú biskupar, Knúts, upp þann akur er Grímkell hafði arðan og sáinn, en brimamenn suman. Og eru þá allir guðlegin menn á Norðurlöndum, orðnir hans róberendur og fjándur, jafnskjótt sem óvinir svarnir Ólafs konungs Haraldssonar. Vilja þar flestir góðir menn láta steypa banni yfir Grímkell þennan, en sumir vilja fara að honum og drepa hann. Og sem Grímkell er þá eigi óhultur lífsitt fyrir guðsmönnum, fer hann huldu höfði í Noregi hríðir. En þá er hann spyr að svía konungur gerist til að kaupa aftur Ólaf í Noreg, hugsar hann ráð sitt fyrst, sem kemur sér í skip með kaupmannum, suður á Valland og slæst þar í för pílagríma og er komin suður yfir fjall á jólum. Það er að segja suður yfir Mundíufjöll eða Alpafjöll. Á jólum en páskir koma þeir fram í Rómaborg. Grímkell biskup var búinn sem einn fátækismaður með staf í hendi og er í frásögum haft að hann hefur skreppu þar sem ekki var gersema utan kæstur ostur og forn sem hann gera á Norðurlöndum og mest er þefjaður allrar skepnu er getur í kristninni, það er að segja mest ólíkt af honum að allir skepnu. Svo að þjófar og hlennimenn og aðrir mannslagarar, þá forðast þeir þann pílagrím öllum mönnum framar með slíkan ófögnuð flytur. Á þeirri öld er í fjarlægum stöðum heimsbyggðar meiri orðin gullegu ljómi Rómaborgar en nokkur sinni. Berst þá postuleg og almennileg kristni eigi aðeins austur á Pólína land, það er að segja Póland,
heldur á í Norðurlönd, allar götur til Íslands og svo vestur á Grænaland. Mátu hinar fyrstu þjóðir, það hinar fjallægustu þjóðir, Rómaborg næst himnaríki. Og nefndu hana hvíta drottningu heims, reyna af meilegum liljum, sem segir í fræðum pílagríma og Roma nobilis, orbis et domina, albis et virginum, lilis candida. En á samri tíð sem fegurð Róms verður glöðust í heims í jaðrin, þá sárastur harmur kveðin að sjálfs húsi, sem votta skilríkir sagnameistrar. Var það skemmst að minnast á tveim tugum ára lutu í gras 12 páfar fyrir eiturbyrlurum og morðingjum, eljum sínum. En nokkrir voru á háls högnir fyrst og hengdir upp síðan á fótum. Og eru þá eigi taldir þeir er voru blindaðir, afnefjaðir eða tungutogaðir eða luku lífi í dýblissum og ormagörðum. Eða uppláknir öfugir á asna út á borgarstræti og aflimaðir þannig ríðandi lið fyrir lið. Þau dæmi höfðu og orðið pílagrímar komu norðan að þá hekk herra páfinn á gálga uppfestur á fótum á Máríus hóli utan múra þar sem suðurgöngu menn voru vanir að knéfalla og gera bæn sína í augliti heilarar borgar og var herra páfans höfuð fest upp á stöng á hlið gálgan. Þá höfðu rauvaraflokkar haldið róm, útlendir eða innlendir og víxl í marga manns aldra. Kampaníagreifar, túskúlumgreifar, sapínagreifar, valdsgreifar og nefndu þeir sig ræðismenn og öldungar Róms. En eftir þá gúelvar og gíbellínar, orsínar og kólonnur og margt annað óaldar fólk. Höfðu flokkar þessir niðurbrotna borgina að mestu, snúið í grjótnámu hinum fornum hofum og portum og minningarmörkum og kostulum og múrum, en hlaðið sér úr steinum, varnarvirki hver gegn öðrum. Marmara fornan muldu kalkbrennslumenn og blendu við múrlím, þá var Júpíters hof hestastallur. Þá voru og líkneskjur allar og myndir Róms löngurotnar. En þó var miklu mestur sá hluti Rómaborgar, eigi var utan rústir vallgrónar og afréttur. Og nær sem hlefarð á skálmöld eða nokkuð lítið hler stundarsækir, gekk þar búsmali á fjalli, geitfé, svín, ásauður og nautpenningur. Þá fóru á bændur úr kampaníja þingum á stjá og fengu lof að bera á sjálfum sér og össnum sín grjót að hlaða sér fjós úr fornum, hofum og höllum. Og þó að í Rómaborg stæði kirkjur fleiri en í öðrum stöðum, telja sagnameistarar að þar gæti ei í þann tíð kaleik af silfurði görvan í neinni kirkju utan postulegri basilíku. Uns Innocentius páfi hinn þriðji með því nafni gaf til mörk sérhverju höfuðkirkju Róms 107 tígum ára síðar svo að námætti að eignast kaleik fjegóðan. Það voru vísandamenn aldauða í Róm en skólar fallnir og fannst engi maður innan borgar sá úr kynni organ að þeta. Þótti fegurst dæma og eftir glíkilegast þar í borginni Petrus sjálfur, eða Pétur postuli, kunni eigi vísendi utan draga fiska.
en gör þó yfirmaður himinríkis porta. Í þann tíð var svo krankvelt í Rómaborg að á sumum misserum náðu aðeins fáir og stundum engi maður aftur að koma í heimaland sitt þegar pílagríma er að fjarlægum löndum sóttu Helgaborg heim. Var í borginni saur meiri, ylda, líkþrá, hræfadaun og fátækis manna þefur en annar staðar í heimi á því mjöli. Ætla þó fróðir menn að fnykur sá eða ólíkt er lagði af osti þeimir Grímkjell biskup flutti úr Norðurlöndum hefi lítill þefbætir orðið Rómaborgar mönnum nema síðurvæli. Eigi gat á þeirri öld þingraróður félausum manni en ná fundi postulegs herra. Voru öllum fyrirmunuð bref af páfahendi eða kúríu nema gildir sjóðir væru uppi hafðir. Sýnist á fljótt að höfuðklerkar er þar sitja í ráði herra páfans hafa skildari sýslur en greiða götu ganganda biskups norðan úr heimi. Setja herbergisverðir þvert nei fyrir að sá biskup nái fundi Péturs postula er svo lítt er umvert að hann hefur eigi til keipta hermenn á feld sinni að venda sig fyrir stígamönnum og illvirkjum. En auk þess, þefjaður, eigi betur en haugar þeir í borginni er saman voru ferðir andarvanir líkamir drepsóttar manna. En það er frá Grímkalli sagt að hann var svo manna að flestum verður á hann starsýnd. Mikill maður vexti og ítur skapaður. Og svo farin í andliti sem jafnan eru skrifaðir helgir menn og guðs dýrlingar með slegnu hári svörtu og sorgafullum tegnar fölva. En augun höfðu birtu hins svarta gimsteins karbunkúli er skáld kalla undur veraldar og beinir enn til himins augum sínum í upplitningu sem þá er hann stóð ungur í næsta sælum erki biskupi Alfego. Nú sem Grímkjöll hefur farið ónýtis för oftar en einu sinni á Páfagarð og haft afgæðing af hallarvörðum. Þá líkur hann upp skreppu sinni einhvern dag. Svo að upp úr henni leggur stekkin, það er ólíktina, og hefur upp þaðan einn silfurpenning mjög glaðan og fær þessum dýraverði og lætur upp í nafn sitt að þar var komin Grímkettillus, hirðbiskup Ólafs konungs Haraldssonar af Norvegi og vill ná páfafundi. Síðan gengur hann brott. Það er einhvern dag. Þá er Grímkettill, biskup situr í herbergju og grætur og syngur af stórri viðkomningu hjartans eftir siðvenju sinni. Þá er þar komin einn sendibóði af herra páfans garði við þeim boðskap að Grímkalli biskupi er kostur á ger á þeim degi að ganga í augsýn Kristi, varamanni og sporgöngumanni Péturs, Jóni Páfa hinum 19. með því nafni á garði postulegs herra Laterano að flytja þar sitt örendi. Jón Páfi hinn 19. Sá að Rómanus hefur heitin verið með veraldlegu nafni, var leikmaður rómverskur af slekt túskúlum greifa og var hann jafnfram
æðstur valsmaður Róms veraldlegur, ræðismaður og öldungur. Hafði hann aldrei í press víkslu tekna, né í skóla numið letur að rekja, né í látínu að syngva. Og var meldur aðeins á þá bónda málísku er menn nefna lingva volgare eðlegar vernakulum. Jón Páfi hefði keypt hann undir sig páfastólin við fémútu nokkur dag með fulltingi konungs þess af þýðversku landi er Konráður hefur heitið og skildi Konráður halda Jóni til ríkis í móti örum rauðurum en Jón vía Konráð til keisara hins Helga Rómerska ríkis. Og sem Grínkell biskup af Kantaraborg hefur leittur verið fjöld gólfa í Páfansgarði, í Salutatorium, postulegs herra og freistarsins frama á flórhellum, fornum og máðum undir hveli rómversku, vöxnu hégóma, með köngurvofum yfirvættis stórum. Þá skipar þar öndvegi Jón Páfi í rauðum kyrtli, gullfjölluðum, ásamt með virðulegum höfuðklerkum þeim hann vanur að hafa sér við hönd. En í horni þrumdi múkur sá tíðverskur einn manna kunni penna að stýra á Páfagarði. Og hafði þann starfa fenginn af Konráði keisara að sjá ráð fyrir Jóni Páfa og stjórna gerðum hans en þó einkum að gæta kameru. Það fésjóðsherbergi var hann nefndur Kamerarius. Drottinlegir yfirmenn sátu á stólum háfættum með fornum, snikk, rómverskum háubaki og þröngu sæti. Þar stóðu ker af steini og skrín af viði undir veggjum og bikarar og drykkjuskálir úr mikla garði. Þar var á einn leggtúli eður hvílubekkur undir vegg, þaktur serkneskri ábreiðu gullofinni og himinn yfir. Róðukross af eyri stóð að hásætisbaki ofraður af Írlandi. Þá er siðlausir menn höfðu brotnar látið allar myndir og líkneskjur í Róm. Voru á þessum krossi með fögru loftverki uppleiftar helgar sögur en í miðju róðunar gaf að líta dominum, þar að segja drottinn, í sínum keisaralegum skrúða blessandi höndum og standa englar hor á sinni öxl honum og sykut hans höfuð byggir paradísum, bíða við fætur honum á jörðu, guðuleg hjú, Jón postuli, og Sankta Virgo, það að segja Maria May, sem þessi tvö hafa af sannri elsku mest harmaða burt fyrr drottins af heimi. Nú verður hortvekja í senn að þeim í Kúria byrtist helgimannlega ásýnd Grímkels og slær fyrir við þeim fnyk ósamlegum. Og fellur Grímkell þar á knébeð fyrir páfanum af stórum linleik og kyssir á fót honum. Og þá er herra páfinn hefur bjóða látið að gesturinn skal lúka munni sundur. Þá verpur Grínkjall biskup svofelldum orðum á allra helgastan föður og kúrja eh Grímketillus. Veslarstur klerka í Guðs kristni, segir hann. Þess vil ég beiðast af postulegum herra fyrst að þú látir þér í hugkoma er illvirkjar grýttu lærðamenn á Tamesis bökkum. Baðið þá dýrlegan öldung alfegum. Er ekki þjónaði honum til handa ungu sveinn og gengu á hörlegum kroppi honum nútur og hraun. Vill eigi minn mestari leifa að eg stíga framar og taka í móti þeim höggum er honum voru ætluð og er það mitt upphaf. Þessu næst er að telja að eg hef 30 missera
skrjálast áfram í drottinlegri þjónustu. Á útjaðri heims þar sem heitir inn Norvegia. Hirðbiskup Ólafs konungs Haraldssonar er þar léð landi fyrr. Og hafði aldrei ekki á þær slóðir komið sönglærður maður áður við fórum til og freistuðum að bjóða kristni því illþýði er með vörgum byggir og flúdrekum. En þó að nú sé konungur minn landrækur, þá vil ég þess beiðast af æðstum herra páfan. Að eigi verði þeir veslir þjónar drottins reknir á markir að grafa rætur og gnaga börk er áður trúðu guði best. Eða sæti aðrir guðsmenn lífi þeirra sinna bræðra er tugur misser að hafa flogist á við villidýr og dreka pró Kristum. Býður postulegan herra á að líta að við Ólafur konungur letum skýra fleiri menn í Noregi á tveim sumrum en biskupar að Noregi halda undir breymastóli á 300 missera. Reistu við þar 300 kirkna og gaf Ólafur konungur Kristi land í Noregi með stórum fjám og hjarta sitt allt og svo sálu og líkam. En næst lífsgriðum, þá var mín bæn og supplikátsía að ég fá af páfan það bref að mega vera jafngöfugur brimabiskupum að fara með umboði í Noregi í þeim stöðum þar sem ég hefi trú talda. Postulugur herra geispar mikinn undir þessari tölu. Og klórar sér og skirpir og fnæðir sér, segir síðan í mállýsku, furðu illa er sá maður þefjaður eða hvað klifar drussi. Nú ræðast þeir við stund, páfi og höfuð klerkar og er herra páfin heldur örðugur viður mælis. Og að lokum segir höfuð klerkur, er þar var mestur trúnaðamaður páfa, að Kristur hyggur sér víst eigi allmikil höpp að fljóta þó að kirkjur í Noregi eignist skóarhögg eða veiði. Muni þaðan eigi stóra ofra að venta af skrimslum þeim og flugdrekum er þessi maður hefur flogið á í 30 missera. En það þykir páfanum skjóta nokkuð skökku við, segir þessi höfðklerkur. Er hann skal nú heyra að fyrir Noregi ráði konungur annar en Knútur vinur vor Sveinsson, englakonungur. Sá er Noreg tókað erfðum eftir föður sinn og hefur engi konungur annar til þess ríkis verið nefndur svo að við vitum. Segir postulegur herra það muni aldrei ekki að hann svíki Knút vinsinn sem á Noreg. Nér hlaði undir nafnlausa konunga í ríki hans. Muni það eigi í glemsku falla af hálfu Jóns páfa að þá er hann gerði að keisara vinsinn Konráð hinn þýska var Knútur sá einn framlegra konunga er fús væri að halda upp vorum sóma og fara til Róms að fulltingja oss. Og þáði Knútur í sinni ferð mörg fríðendi að oss til handa biskupum sínum en hélt í móti ríflegum denaríó af löndum sínum hefur og skilvíslega af höndum yndan og munum við öngvan þann leik gera Knúti að Pétur penningur hætti að reiðast af Englandi. Grímkjöld segir þá að Ólafs konungs Haraldssonar var von austan úr heimi á því sumri við óvígan her að vinna Noreg og mun fátt verða varnir í landi með því að Knútur er heimsnúin að stýra Englandi en segir Grímkjall hvar skulu þá brimabiskupar og Knúts menn fá aðhvarf
Ólafur konungur í landkominn að hefna harma sinna. Mundi þá eigi hlýða að þar væri sá nær í senn hafi bréf af páfa og sé þó hollvinur Ólafs. Að mýkja skap konungsins hann fer til að festa upp fjándur sína. Nú ræðast þeir við stund, höfuðklerkar, og innir hver annan þess, hvað manna sá Ólafur var, hafa þykist í hendi ráð Knúts konung Sveinssonar. En þessi pílagrímur kallar sig hans hirðbiskup. Hefur þar engi maður í kúría heyrt getið Ólafs konungs Haraldssonar fyrr, og vita í gerla hversu skuli undir víkjast. Til þess múkur, sá hinn þýverski grípur við orði, sá gerkunni, en aðrir klerkar flestra hluta skil í búi herra Páfans. Hann segir svo. Ólafur þessi var einn í flokki sjóraufara úr Skandinavíu. Útlendir konungar keyptu á leigu að berjast fyrir sér. Hann var í flokki rúðumenn keyptu til að brenna Hjartrósarkirkju. Síðan brenndi hann í Noregi lengi. En nú flýður í Skattlönd Miklagarðsmanna og Patriarkans, óvinarvors, að samneita villumönnum. Hann að Guðs lögum að framfæld sinni bannsettur maður. En, segir hinn þýðverski múkur, og mælir enn í vernakúló við páfan. Piltungur sá Grímkittilus þar mælir svo að heldur nær í væningum við sjálfan Krist. Hann tók mítur og bagar af þrætumönnum ermskum undir heströssum í rúðu. Og sem postulegur herra heyrir þetta, lemur hann mjög stólbrúðunar og segir að klerklegt nöðrukinn víkslu tók af þrætumönnum, skal í einum katli sjóða ásamt þeim mönnum falsa steðja. Það að segja mynd falsarar. Eða, segir Pávin, hort mun sá afglapi flytja í skreppu sinni kjöt af eitur kíkvendum og flugdregum, hann hefur breytja 30 missera í Noregi. Höfuðklerkur þýður orð postulegs herra fyrir Grímkalli biskupi svo. Postulegur herra hefur spurnir af haft, segir hann, að gregorskir þrætumenn úr Ermlandi hafi víðan þig helsti nærri hrossum á Vallandi og Grímke til. Stendur hver sá klerkur í banni sem víkslu tekur að fara hann biskupum? Eða hver svör og efni kanntu til að leysa því af þessu vandmæli, sonur? Svo hefur ritað einn vitur klerkur, enskur, að ekki rétt sýni málstaðar, ellega rök og málsendar stóði. Þá menn mæla við varamann Kris, fremur en við Krist sjálfan. Því að Kristur eigi aðeins vit allra skepnu, heldur á upphaf og endi á öllum rökum og málsendum. Og það sem hann beiðist af mönnum eigi speki þeirra og lærdómur í þrætubók. Verð gjafarvorar reikna til slegin silfurs eða annarar gæsku sem bindur á skaptri skepnu. Það einsamalt og eigi annað hefur mál, þá er menn mæla við Krist. Og má vera að Grímkalli biskupi hafi verið svo skynsend komin úr nokkrum stað. Því að þá höfuðklerkar hafa vandað við þann hríð og boðað honum sekk og ösku, þá vekur þessi pílagrímur enn til sem nú segir. Ef, segir hann, duft og aska skal enn dirfast að mæla við drottinn eftir því sem lof fekk til Ábrahámur, patriarki. Þá var nú þar til máls að taka að eigi kunnugt mönnum
hvar numið hefur í skóla loflegur herra Pétur Postóli. Ellega hvar sá dýrlegur fiskimaður hefur teknað krúnuvíslu, sem eg mun brátt fyrir hans fótum flatur engjast á jörðinni. Og hefur síst í hljóðmæli farið á heimsbyggðinni, að þá var heilagur andi útgengin að spá séra, er hæstur upphaldsmaður kristni var kjörinn og upphafður í postulegt sæti. Og með þeim orðum fellur Grímkell, biskup flatur og grúfu fyrir herra Páfans fótum á steingólfinu. Bænandi sig með gráti og andvörpum. Nú sem lýsa á kné með þessum orðum. Samt prófast þar, heil og læring og predikan, að domini lof, þar segja drottins lof, ber hæst og stærast hans almættisverk mest í þeim miskunarpunkti sem mannleg skilning var síst. Og er sá ágætastur vorðin til orða og verka, er þar mælir án krúnuvíkslu og skóla, allra páfa síðan er leið Gregorium Magnum. Og fyrir því við ekki postulegan herra og virðulega dándimenn inn kúria álíta að sá vesall akulút er við tók hring og bagli umkringdur hestum. Og voru eigi nærhendis helgir dómar, utan kál Kristur og Unnian. Þá snörum við þó til heilarar trúar Ólafi konungi Haraldssyni og síðan gervöllum Noregi. Og í þeim töluðum orðum hefur Grímkell biskup upp ostsinn úr skreppu og lætur á gólfið fyrir fótum páfanum. Og þessu næst bregður hann knífi á ostinn og vellur fram morð fjár, þar að segja ógrinni fjár í gulli og silfri, svo sem ein maðka veita úr ostinn. Og var það fé bæði gott og glatt. Flýtur yður þar, segir Grímkell, mín síð goldin frum forn af biskupsdæmi í Noregi gull og silfur okkart Ólafs konungs Haraldssonar. Og af slíkum í artegnum vefst postulegum herra tunga höfuð og svo hans höfuðklerkum og stígur páfinn ofan úr öndvegi og svo höfuðklerkar og leggjast á gólfið að skoða féið. En múkur Konráðs keisara sáu stýrið penna og réði fyrir kameru. Hann segir að þess var að sönnu eigi kostur sinn að gera einn farandmann jafn góðan andlegum yfirmönnum Noregs brímabiskupum eðlegar biskupum Knúts konung Sveinssonar, englakonungs sem í auglíti Guðs og allrar kristni er sannur eigandi Noregs. En hitt skal bréfa Grímkalli, segir hann, að brímastóll og aðrir löglegi hleytismenn postula skulu eigi gera þér til miska og skaltu horki vera bannmaður þeirra nýja dauðamaður. Heldur skulu þeir við kennast og umbera sinn fátækan bróður er fagnar góðum vilja. Þar til er fullreint er hvern Kristur vill láta ríki halda í Noregi. En á þeim degi, segir þessi múkur, á þeim degi sem Ólafur konungur Haraldsson náir valdi og ríki í þvísa landi eftir Guðs vilja. Ellegar upphefst með einhverri stórri skrift og yfirbót, en þó engum með þeim sérlegum dauða er til píslarvættis, mætti telja. Svo að verða kynni fögnuður himneskra engla og ljóst sér fyrir klerkum og alþýðu að Dóminus hefur þann kjörinn að bera sér vitni með nokkrum stór hreinlegum jarðdegnum. Á þeim degi skal bróðir Grímkettilus hafin til verðleika með tign sem honum byrjar.